Awu, amen. Egameni lenkosi Jesu. Siyabingelela egameni kaJesu. Hallelujah. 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 Sibonga ukuphinde sihlangane ke namhlanje egameni lenkosi Jesu. Hallelujah. Sibonga uJesu osenzele umusa kulezikhathi zokugcina. We thank Jesus that he has made mercy for us in the last days. Hallelujah. Hayi, siku last day, siku last days. We are in the last days. Siku last hour of the last day. We are in the last hour of the last days. Hallelujah. Hallelujah. Uma singayikhulumi kusho ukuthi asiyazi last days. If we don't talk about it, we don't know the last days. Ngoba i last day yile sikuyo. Because the last days is where we are now. Ubona ngendlela okungakhona emhlabeni ukuthi siku last day. You see the way things are. You see the way the things are these days. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi thina siku last hour of the last days. That we are in the last hour of the last days. Amen. Amen. Ama revelation akhomba ukuthi siku last days. Revelations shows us that we are in the last days. Ama signs akhona ukukhomba ukuthi siku last days. The signs are showing us that we are in the last days. Mawubona abantu bephila ngalendlela abaphila ngayo emhlabeni, it shows ukuthi we are in the last When you days. see people the way they are living here on earth, you will see that we are in the last days. Ikakhulukazi kubashumayeli. On the preachers, Ngike ngasho last time I've said it last time ngathi umsebenzi wami that my work nginikezwe ukuzovusa imikhumbi efileyo. I've been given to raise the dead ark. Ngoba imikhumbi ikhona ifile kodwa. Because the ark are here, but they are dead. Hallelujah. Hallelujah. So siphila esikhathini sokugcina. So we are living in the last days. Hallelujah. Hallelujah. Uzwa ngobufakazi obukhona la. You hear about the testimonies that are here. Ubufakazi buyakutshela ukuthi isikhathi sini The lesi. testimonies are telling you that which time is it now. Mawuzwa abantu befakaza bakhuluma izinto ezinkulu. When you hear people testifying and speaking big things, Uyabona mawusalalela uJeremiah bekhuluma. when you are listening Jeremiah speaking, Mase uza nama revelation wa this time. then you come with the revelation of Uthathe this time, ama message waJeremiah. and you take the revelations Thatha ama message wabo Isaiah. you take the revelations of Thatha ama message waEliya. you take the messages of Thatha ama message waDavide. you take the messages of Thatha ama message kaMoses. you take the messages of Thatha ama message take kaAbraham. the messages of Thatha ama message kaNoah. take the messages of Thatha ama message we-end time yesikhathi sikaLothi. you take the messages of the end time, the time of Lord. Uzobona ukuthi ukusiphi isikhathi. You will see which time you are. Ma uphethe lama message When you are carrying those messages, amemehla amehla akhe angawuvuleki. if your eyes are not open yet, Kusho ukuthi ngeke vele asavuleka. which means they are not going to be open. Ngoba lama message azovula amehlo akho. Because this message are here to open Ukuthi your eyes u-understand ukuthi what time is it. so that you will understand ukuthi sikuphi isikhathi. Ukuze uprepare indlela yakho. So that you will prepare your way. Amen. Mama Anna ukhuluma ama message anzima la. Mom Anna spoken the difficult messages here. Ngingamfakazela kancane. I will testify. Sithi sinabantwana kanti abantwana ama-devil We worship. say we are having children, but they are devil worshippers. Sithi sinabafazi sishadile kanti sishade We ama-devil think we worship. are having wives, we married the devil worshippers. Uthi ushadile unendoda kanti ushade i-devil You worship. say you are married, but you married the Ulele nayo sembhedi. You are sleeping with him on the same Usuke bed. ungalizwa ivangeli. You don't hear the gospel. Mayethi uJesu ngizofica ababili belele When embhedeni. Jesus said, "You will find two Ngifike ngithathe yedwa ngishiye I yedwa. will come and take one and leave the other." Inkinga losalayo bekuyi-devil The worship. problem is that the one who is left behind, he was the devil. Bewucabanga wena ukuthi ukhonza You uNkulunkulu. were thinking that he was worshiping God. But he pretends to save God. Beka pretend ukuthi ukhonza uNkulunkulu. Phila nomuntu iminyaka. You were living with this person for years. Akamtsheli ukuthi mina ngiyi-satanist. He doesn't tell you that he's a Satanist. Hlale naye endlini akuphekela ukudla. Living with him in the house, cooking you for food, cooking food for you, Afisa many times to kill you. wishing to kill you for many times. In other days uthi ulele. Ngamanye amalanga when you are sleeping, Athathe isword. he will take a sword. Ayibambulele lapha phambi kwakho. Then He will want to kill you. Athi asingimkude ngimbulale. He will wish to kill you. Ulele wena flesh ukhohliwe awuboni lutho. You are sleeping, you don't see anything. Afike uJesu athi lo akabulawa. And Jesus will come and will tell you that this one won't. Wena uyavuka and like normal, everything is all normally. You wake up and you see things are normal. Ucabanga ukuthi all is well. You think that konke kulungile. Kanti yena maye emkhathini. He goes to the realm of the spirit. Bayamasayina ukuthi kill him. They assign him to kill you. Afaile many times to kill you. He will fail to kill you. Wenza icovenant naye. Wenze i-covenant with him. Wathi this is my husband. That lo uyindoda yami. This is my wife. La umfazi wami. Kanti yeye akushona kasho lokho. He doesn't say that thing. Wena ucabanga ukuthi uthi ungumfazi wakho. You think that he's your wife. Kanti ungumfazi ofanele abulale wena. But he's the one that's supposed to kill you. Hallelujah. Hallelujah. So Mama Anna Mama Anna, uzoba naso isikhathi sokuqhubeka netestimony yakhe. she will have time to continue with her testimony, Especially le ngaFriday yezayo. especially this coming Friday. Angisho sina iFriday. You know we have Hey, whole night prayer. the whole night prayer this Noma ningakhuluma kuze kuse. Even if you can speak until in the morning. Amen. Angisho ninamabhomu la. Efuna uku-explode. You want to explode it. Azo explode Friday. They will explode on Friday. Hayi ukuthi niqala nini nina Friday kukuyini. It depends on you when. Kodwa kufanele ukhiphe lamabhomu la ngaphakathi. You must take out the bomb. Ngoba le bhomu mali explode funeka li explode lisize nabanye. When it explodes, it must help others. Uze wazi lo mhlaba ophila kuwo ukuthi ugcwele So kanjani. that you will know this earth that you are living in. Abengeke uJehova athi abengeke uJehova athi uyawushiya umhlaba. Jesus will not say he's leaving this. Mawufunda chapter 6 in the Bible. When you read chapter 6 in the Bible, The book of Genesis. incwadi kaGenesis, Uthola uNkulunkulu uyayisola. you find God he is regretting. Uyisola ukuthi why ngenza umuntu. He is regretting that why he made a man. Usathi mayisola umoya wami awukuhlala njalo emntwini. He said, "My soul doesn't live in the man. Why did it live in the man? Moya wami awukuhlala njalo emntwini. My spirit won't live forever in the man." Because umuntu ewumoya eyinyama engcolileyo. Because a man is a dirty flesh. Uwumphefumulo ongcolileyo. It's a dirty spirit. Ngoba uNkulunkulu umuntu uhlula uNkulunkulu wakhe. Because a person is not good to his creator. Uyabona umuntu ukuthi uhlula uNkulunkulu ubona nangabashumayeli. You see with the preachers that people are not good. Ukuthi bayashumayela kodwa bamelene noNkulunkulu They wabo. are preaching, but they are against their God. Khona uchapter 11 la kumaKorinte. Is there any chapter 11 there in Verse Corinthians? number 12. Verse 12. Ake ufunde lo maKorinte. Hallelujah. Bese kuvezela ukuthi uNkulunkulu ukhala kanjani ngebandla lakhe. Let us reveal how God is crying. Uyabona uSathana sintanga yomuntu. You see, Satan is not Size of the size of us. Hallelujah. Hallelujah. uSathana sintanga yomuntu. Satan is not the size of us. uSathana bekangeke adukise ingilosi ezulwini ahlule wuwe umuntu. Satan cannot deceive the angels here, there. Uyabona uze unqobe uSathana kunento odinga uyenze. For you to conquer Satan, you must do something. Fanele uqale uthole i-experience. You must supposed to get the experience first. In order to defeat the devil, Uze umhlule uSatan. fanele uqale uthole i-experience. You must get the experience first Ukuze uhlule uSathane, so that you may defeat the fanele devil. uthole uJesu kuqala. You must find Jesus Ma first. uthole uJesu uthole i-experience. When you find Jesus, you find the Above all experience. the experience of the world. Ukuko konke uthole konke emhlabeni. Ma uthole uJesu, When you find Jesus, uthole i-experience. you got the experience Ozokwazi ukunqoba ngayo so uSathane. that you will know how to defeat the enemy. Hey, kodwa bapho Bhengu yazi bakithi. Oh, where are Bengals today? Hey, bapho Bhengu. Where are Bengals today? Bapho Paul balesikhathi kodwa. Where are the Pauls of this time? Kodwa bapho Jeremiah balesi sikhathi. Where are the Jeremiahs of this time? Bapho Isaiah balesikhathi. Where are the Isaiahs of this time? Uyazi o Isaiah balesi sikhathi bashaya uSathane kalula. You know all the The Jeremiah of this time, the devil is defeating them. Kulula usathane ukubashaya oJeremiya balesikhathi. It's easy for the devil to defeat the Jeremiahs of this time. Maye efuna ukubashaya, ubashaya very easy. When he wants to defeat them, he will defeat them easy. Because bona bathemba bona. Because they trust in them. Abathembi the author of faith. Abamkholwa uNkulunkulu lo ophezulu odale ukukholwa. Hallelujah. Amen. Sithi ngoJeremiya balesikhathi. We Awufunde need the verse number Jeremiahs 12 of and this 13 now. time. Second. KwabaseKorinte besibili chapter 11 verse 12. Isihloko ukuziphendulela kukaPawulu ngomsebenzi wakhe nangezinhlupheko ezamvelela ekushumayeleni kwakhe. Izinhlupheko zenzani? Ezamvelela. Amani ukuvelelwa izinhlupheko endleleni yokushumayela. Hallelujah. Amen. Mangasaleli bandla elifuna ukuhamba ku green carpet. The church that wants to walk in the green carpet. Bandla namhlanje lifuna ukuhamba la kune green carpet khona. Churches of today want to walk where there's green carpet. Lifuna ukuhamba la kumnandi la kuhambeka khona. They want to walk where there's easy way. Abafuni ukufacana nama challenges. They don't want to face challenges. Mabengafacana nama challenges bacabanga ukuthi akusini ivangeli. When they face challenges, they think Kanti ivangeli ukuprepare ukuyofika ezulwini fanele you must overcome. The gospel that prepares you to go to heaven, you must overcome. Kunezinto ofanele ugibele kuzo. There are things that you must step on it. Eziba ngama-steps okukukhuphula phezulu. That will be the ladders that will take you to heaven. Izinhlupheko zakulo mhlaba All the sufferings of this world. Zikwenza ukuthi ukwazi ukukhuphukela They will kuye. make you to know how to get to Him. Makwakhiwa ikhono lakhiwa phezu When kwenhlupheko. they build a believer, it is built on the Ukuze lingazukudependa on kuye. So that it won't depend on themselves. Ezokwazi ukufunda ukudependa kuNkulunkulu. So that you will know how to learn to depend on God. So ikhono malakhiwa When the believer is being built, lakhelwe ekutheni phakathi kwenhlupheko likhonza uNkulunkulu. All his sufferings must worship God. Phakathi kwazo zonke iy'nkinga zomhlaba likwazi ukukhonza uNkulunkulu. In all his problems, he must know how to worship Ukuze God. libonakale ukuthi lakhelwe kubani. So that you will know where you are built on. Ngoba amakhono amaningi mayekufika iy'nhlupheko ayasuka. When many believers, when the sufferings comes, they leave God. Kusho ukuthi abakhelwanga edwaleni. It means they are not built on the rock. Ikhono fanele lakhelwe phezu kwedwala. The believer must be built on the rock. Noma izimo zemimoya ifika. In the situations when they come, Sithola ikhono liphezu kwedwala. when they found the believer on the rock, And phezu kwedwala lakhiwe. and on the top of the rock it's been Ngoba built. akhona amakhono aphezu kwedwala. Because there are believers who are on top of the rock. Inkinga The wakhiwanga. problem is that they are not being built. Mayeshumayela eshumayela wona. When they preach, they preach. Kodwa wakhelwanga phezu But they kwedwala. are not built on the rock. Makufika izimo zomhlaba. When the things of this world come, Ziyawakushaya la makholwa. they beat them. Bese ayasuka edwaleni. Then they leave the rock. Ngoba inkinga wakhelwanga. The problem is that they are not built. Fanele ikhono lakhelwe phezu kwedwala. The believer must be built on the rock. Inkinga zomhlaba ifika. Even the problem of this world comes, Thola wena uphezu kwedwala they must wakhiwe. find you on top of the rock being built. Amen. Awufundele la. Verse 12. Kepha engikwenzayo ngizakukwenza futhi ukuze ngibaphuce ithuba abafuna ithuba lokuba bafunyanwe benjengathi kulokhu abazibonga ngakho. Awuphinde lapho. Kepha engikwenzayo ngizakukwenza futhi ukuze ngibaphuce ithuba abafuna ithuba lokuba bafunyanwe benjengathi kulokhu abazibonga ngakho. Ukuze ngibaphuce ithuba. So that I will take their opportunity. Laba bafuna ukufunyanwa benjengathi. Those who want to be found to be like us. Kanti inkinga bakhiwe njengathi. The problem is that they are not built like us. Kodwa bafuna ukutholakala nabo benethuba lokuthi bayashumayela. They want to find themselves in the opportunity that they are preaching. Kanti ukushumayela kusiqualify ukuthi sibe no-relationship noJesu. For preaching is not qualifying us to be with Jesus. Kodwa into esenza ukuthi sibe ne-relationship noJesu The thing that makes us to be with the relationship relationship with Jesus Ukwakhiwa phezu is to kwedwala. be built on the rock. Yi-decision yakho ne-relationship yakho noJesu. It's your decision between you and Jesus Osuke uyithathile. That you have taken. Isinqumo sithathile. The decision that you have taken Sokuhamba to noJesu. walk with Jesus. Kusho ukuthi uthi umphostoli ukhuluma ukuthi ufuna ukubamuca ithuba. It means that he wants to take the opportunity. Mayethi ufuna ukubamuca ithuba. When he says he wants to take the opportunity, Ngabanye nababashumayelayo. There are those who are preaching. Kodwa abashumayeli lo simshumayelayo. They are not preaching what we are preaching. Manje umphostoli uthi ngifuna ukubaphuca ithuba. But the apostle says, "I want to take the opportunity." Labo abafuna ukuzenza bafane nathi. Those who want to make themselves to be like Kanti us, kahle kahle bane-mission behind they have izinto ezisemuva to kwabo. Deceive the church of God. Ukuze bakhohliswe ibandla likaJesu. Just imagine abantu abangaka abaphenduka namhlanje. Just imagine those people who are Kusho ukuthi labo bantu bebeya esogweni bonke. Those people they were going to hell. Bedonswe ngamadoda athole ithuba. They were carrying out with the men that got opportunity. Lamadoda abeshumayela ivangeli elithandwa yibo. The men that are preaching the gospel that are not, Bengashumayeli lelo elifuna uJesu. they are not preaching the gospel that Jesus wants. Manje ba uthi umphostoli angibaphuce ithuba. The apostle says, "I will take the opportunity." Laba abafuna ukuzenza thina. Those who want to make themselves like us, Abazenza abaphostoli bengesibo. They make themselves apostles, but they are not. Bazenza ingilosi kaNkulunkulu kanti They are abasizo. Making themselves angels, but they are not. Manje uthi umphostoli angibaphuce The ithuba. angel says, "I'm taking their opportunity." Ngibaphuca kanjani ithuba? How am I taking their opportunity? Ngokuthi ngime So that esikhaleni. I will stand in the gap. Ngimemezele ivangeli okuyilona So that lona. I will proclaim the true gospel. Ngishumayele ivangeli okuyilona I will lona. Proclaim the true gospel Elokusa abantu that will ezulwini. take people to heaven. Ngoba umsebenzi wethu lana. Because our work here, Ukuza-depopulate hell. Ukuze depopulate umsebenzi kaSatan. Depopulate hell. To depopulate the work And of the populate devil. Heaven. Apopulate umsebenzi So fanele wasezulwini. sibamuce ithuba. We must supposed to take their Laba opportunity. bashumayela ivangeli kaJesu. Those who take the gospel of Jesus, Bengamile kahle they are noJesu. not standing right with Jesus. Umsebenzi wethu lona. It's our work Ukuzoveza iqiniso likaJesu. To reveal the truth Emhlabeni ongenaqiniso. in the world that does not have the truth. Amen. Funda. Verse 13. Ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga. Phinda verse number 12. Kepha engikwenzayo ngizakukwenza futhi, ukuze ngibaphuce ithuba abafuna ithuba lokuba bafunyanwe benjengathi kulokho abazibonga ngakho. Ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga, izisebenzi ezikhohlisayo, beziguqula abapostoli bakaKristu. Uyaliphinda le verse. Ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga, izisebenzi ezikhohlisayo, beziguqula abapostoli Ngaphandle bakaKristu. kokuba sijule. Uyela kulo verse number 12. Kepha engikwenzayo ngizakukwenza futhi, ukuze ngibaphuce ithuba abafuna ithuba lokuba bafunyanwe benjengathi kulokho abazibonga ngakho. Engikwenzayo ngizokwenza. What I do, I will do. Ngoba ngifuna ukubaphuca ithuba. Because I want to take the opportunity. Kulabo abafuna ukufunyanwa benjengathi. To those who want to be like us. Kanti banjengathi ngaphandle. They are like us outside. Ngaphakathi abekho njengathi. Inside, they are not like us. Lokho esikhulumayo. What we are saying, Thina sikhuluma ngaphakathi. We are saying it from inside. Kukhuluma ngaphakathi. Speaking from our Kanti inside. kubo In them, kungaphandle. It's outside. Hallelujah. Hallelujah. Funa ukubaphuca ithuba. We want to take the opportunity. Laba abafuna ukufunyanwa benjengathi. Those who want to be like us. Anginendaba noma beshumayela. I don't care if they preach. Anginendaba noma bephilisa abantu. I don't care if they make people to be. I don't care if they speak in Anginendaba tongues. Noma besindisa abagulayo. I don't care if they save those who are Kodwa sick. umsebenzi wami uyodwa. Because the only one Ngizela ukuzobaphuca ithuba. I came to take the opportunity. Indlela yokuthi ngibaphuce ithuba. The way for me to take the Ukuthi opportunity ngiveze iqiniso is linjalo. for me to reveal the truth the way Ngishumayele ngoJesu ophilayo. Ngizobaphuca ithuba. I will take their opportunity. Sibayeka isikhathi eside. We have left them for a long time. Sibayeka isikhathi eside. We left them for a long time. Usho labafundisi bamanga. You see, this false prophet. Uyazi uEliya wathini? You know what Elias said Bexoxa noNkulunkulu entabeni. when he was speaking to God in the mountain? Wathi uEliya kusele mina ngedwa. He said, "I'm the only one who is left." Wathi uEliya kusele? Elias said, "I'm the only one who's left." Wathi uJehova cha Eliya. God said, "No, Elias. Engikwazisa ukuthi nginguJehova mina. Let me tell you that I'm Jehovah. Anginendaba nemajority. I don't care about majority. Kodwa nginendaba neminority. I care about the As long minority. izoshumayela ivangeli. As long as they will preach the Kodwa gospel." into engakutshela yona wena Eliya One thing that I will tell you, Elias, ukuthi bakhona abami emhlabeni. is that there are Ukuthi there bafihliwe are- akusho ukuthi abekho. If they are hidden, it doesn't mean that Ukuthi they are not here. bengashumayela akusho ukuthi abekho. Means that they are not preaching. Kodwa mina Jehova ngibafihlile. Me, God, I have hidden them. Ukuthi ngesikhathi esifaneleyo That in the right time, ngizobakhipha baziwe umhlaba. I will take them out, then the whole world will know them. Awufunde iBhayibheli la. Verse 13. Ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga, izisebenzi ezikhohlisayo, beziguqula abapostoli bakaKristu. Akumangalisi, ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingelosi yokukhanya. Usathane uzenzani la? Angel of light. Uthi abanjalo banjani? Bazenza abapostoli bani? They make themselves the false apostles. Hallelujah. Amen. Isikhathi lesesibizwe. Time that we are in, La kufanele sishumayele ivangeli linjalo. where we're supposed to preach the gospel the way it is. Singalimixi nalutho. We must not mix it with anything. Hallelujah. Hallelujah. Silishumayele liclean linjalo. We must preach it as clean as it is. Silishumayele as raw as it is. Preach it as raw as it is. Singesabi muntu. We must not afraid of anyone, But sesaba uJehova. but we must be afraid Ngoba of God. mayingathokozi yena. If he's not happy, Yina fanele sesabe we khona. are supposed to be Ukuthi afraid. kungenzeka kanjani ngishumayele emhlabeni. Why I preach here on earth uJehova angathokozi ngami. when God is not happy with me? Therefore kusho there is something wrong with me. Kusho ukuthi there is something wrong ngami. I had to correct myself. Kudingeka ukuthi mina ngizilungise. Hallelujah. Amen. Amen. Siya laphana ku book of chapter 16 Judges. Hallelujah. Abafundisi bonke egameni kaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Judges chapter 16 asiqale verse number 4. Abahluleli chapter 16 verse 4. Isihloko uDelila. Kwathi ngasemuva wathanda owesifazane esigodini saseSoreki ogama lakhe lalinguDelila. Amakhosi amaFilisti enyukela kuye athi kuye, "Myenge ubone ukuthi amandla akhe amakhulu aphi nokuthi singamehlula ngani ukuba simbophe simnqobe. Siyakukunika kube yilowo nalowo izinhlamvu 150 zesiliva." UDelila wathi kuSamsoni, "Ake ungitshele ukuthi amandla akho amakhulu aphi nokuthi ungaboshwa ngani unqotshwe." USamsoni wathi kuye, "Uma bengibopha ngezinsinga eziyisikhombisa ezimanzi ezingakomi, ngiyakuba buthakathaka ngibe njengomunye umuntu." Amakhosi amaFilisti ayeseletha kuye izinsinga eziyisikhombisa ezimanzi ezingakomi, wambopha ngazo. Wayenabaqamekeli bahlezi ekamelweni eliphakathi. Wayesethi kuye, "AmaFilisti aphezu kwakho, Samsoni." Wayesegqabula izinsinga ngentambo yefilasi igqatshulwa lapho izwa umlilo, ngalokho amandla akhe awaziwanga. Wayesethi uDelila kuSamsoni, "Bheka udlale ngami, wangitshela amanga. Ake ungitshele manje ukuthi ungaboshwa Underline la. ngani." Ulalele le conversation. Ulalele le ngxoxo la. Listen this conversation. Xoxa abantu abawu-two. There are two people who were speaking. Lo munye ufike kuye ngothando. The other one came to her with love. Lo munye waphinde wam-accepta with love. The other one accepted her with love. Kanti uDelilah. It's Delilah. Kanti idevil wo. Ukuma mntwana. Where is Mom Anna? Uyezwa kuyashadwana la. See, people, these two are getting married. Child of God ushada yini la? A child of God is marrying a devil worshipper. Kanti ufuna size sikuchazele. What has to explain it to you? Amen. Uyabona lo munye uze ngothando. You see, the other one came with love. Kanti lo nonye uzokubulala. The other one wants to kill you. Jesus. Isikhathi esiphila kuso. Time that we are living in. Hayi sekuworse ke manje. It's worse now. At least ngalesa sikhathi bekuyibo bowu-two. At least that time there were two of them. But manje sekunabantwana. But now there are children. Sizela abantwana. We have given birth to children. Kanti they belong to the kingdom of darkness. Babelonga embusweni wobumnyama. Masithi thina silele ebusuku. When we are sleeping at night, Bona balele emakamereni they are wabo. not sleeping in their room. Baphumile ba-kingdom of They darkness. are out. Basembusweni wobumnyama. Bayasebenza le. They are waking there. Ukumelwe namapleni okubulala wena. They are making the plans to kill you. Jesus. Lana kunemhlabeleli enguthandayo la. Angazi ubani There's a hymn that I like here. I don't know who's going to sing it for me. Le ndaba phela engizoxoxa ngayo yini? Yinde le ndaba engizoxoxa The ngayo. thing that I'm going to talk about is very long. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ke ngizoyikhatha. But now I will cut it. Amen. Amen. 240 ukhona ubani omaziyo 240 la? Ubani omaziyo 240? Hey, khona abantu abakhona ikhwaya engiculela eyake yangiculela long time ago. Ingiculela le ngoma. Amen. Ayebizwa amagama elizweni laphaya. Ekuseni okungayikukhohlwa qha baphelele abenkosi khona lapho ekhaya ngothi yebo nkosi nangu ngina la xa ebizwa amagama xa ebizwa amagama xa ebizwa amagama elizweni likhanyayo laphaya ngalolona lolu suku bevukile abenkosi behlonjiswe ubukhosi bayo le sebebuthwa abakhethwa bengeniswa ekhaya ngothi yebo nkosi nangu mina la nxa ebizwa amagama nxa ebizwa amagama nxa ebizwa amagama elizweni likhanyayo laphaya ewamamusho umsebenzi yonke imihla isela manishumayele zona ezenkosi khona kothi nxa ngiqeda sengilizwe igama lam ngothi yebo nkosi nangu mina la nxa ebizwa amagama nxa ebizwa amagama nxa ebizwa amagama elizweni elikhanyayo laphaya. Hallelujah. Xa ebizwa amagama. Names have been called. Hayi mayebizwa. When the names have been called, Asazobizwa they amagama. will be called. I wonder lakho liyobe likhona. I wonder if yours will be there. Umbuzo nje umela ekutheni mayebizwa amagama. The question is that when the Ngabe names lakho have lizobe been called, likhona. your name will be there. Ngoba emasontweni asizele ukuzogcwalisa inamba. When we are in the church, we are not here Kodwa to sizele kube sibe nobudlelwane we are noNkulunkulu. here so that we'll have the relationship with God. Sawuwedwa ube nobudlelwane noNkulunkulu. When you are alone, be with the relationship with Sebesukile God. abangani. When the friends left you, Bengasekho abazalwane. when the saints are not there, Kodwa sewuwedwa. when you are alone, Ngoba lento yokholo isebenzela umuntu ngamunye. because this thing of salvation is personal. Akekho umuntu ozofaka abantwana bakhe ngale. There's no one who will take the children Akekho there. ozofaka umzali wakhe ngale. There's no one who will take her parents there. Akekho nozofaka umyeni wakhe. There's no one who will take their husband there. Akekho ozofaka unkosikazi wakhe There's ngale. no one who will take their wife there. Ngoba le ndaba yokholo is a personal game. Because this thing of salvation is personal. Awufunda uqede la kusisiwe. Asikakafiki phela la ngifuna uverse number 16. We are not there yet. I want verse 16. Ngifuna uverse number bani? 16. Ake ngikutshele ke le ndaba. Let me tell you this. Uyabona la uSamson, You see here Samson, uSathane sekamdefeatile. Satan has defeated him. Uqale ngamanga. He started with lies. Wakhuluma amanga. He spoke in lies. Wamtshela amanga. He told him lies. Lo ufuna iqiniso yena umtshela amanga. This one wants the truth and Kodwa yikhona lo muntu. but Wazwana noNkulunkulu lo he muntu. knows God. Kodwa utshela uDelila amanga. But he tells Delilah, Amakholwa lesi sikhathi the believers of today, ayakholwa kuNkulunkulu. they believe to God, Kodwa khuluma but amanga. they speak lies. I-lifestyle yabo i-opposite ne-lifestyle abayikhulumayo. Their lifestyle is opposite to what they are saying. Bathi bayakholwa. They say they believe, Kodwa uma behlangana but noDelila when they meet Delilah, babatshela they amanga. tell them lies. Kanti bebatshela amanga. When they tell them lies, Amandla ayaphela. the powers uSathane usemtholile. the devil has got Uthi you. already sengiqedile He ngoSamsoni. said, I'm already finished Ngoba with sewuqale Samson ukukhuluma amanga. because he started with Bekumele lies. ahlale He was eqinisweni. supposed to stay in the truth. Amen. Amakholwa namhlanje The believers of today, ayakwazi ukwenza amanga amancane. they know how to make small lies, Yes, ayakholwa. but they say they are believers. Sonelana uSamsoni Even here, Samson, akafuni ukumela he iqiniso. doesn't want to stand for the Ukuthi truth. awulalele Delilah. He said, listen, Delilah, Mina ngumuntu ngiyindoda kaThixo. me, I am a man of Mina God. ngihamba noSimakade. Me, I walk with God. Iqiniso engizokutshela lona yileli. The truth that I will tell you is this. Angikwazi ukukutshela amandla wami. I cannot tell you my Ngoba isosi power yamandla wami isezulwini. because the source of my power is Ngoba in ngiyakutshela heaven. ngoba ufike Even wena. when I tell you, you won't get there. Siyibandla thina. We are saints here. Siyibandla thina. We are saints here. Ekumele licorrecte wonke ama-mistake. The saints that are supposed to correct all the mistakes. Suka kumistake ka-Adam. From the mistakes of Adam. Umsebenzi wethu to correct it. Then our work is to correct it. From ama-mistake enziwa u-Aroni. From the mistake that Aaron. It's our duty to correct it now. Umsebenzi wethu ukuthi siwulungise. Mistake eyenziwa uSawulo. The mistake that Saul may make. It's our duty to correct it. Ukuthi siwulungise. Imistake eyenziwa uDavide. The mistake that David It's our duty to correct it. umsebenzi wethu ukuthi siwulungise. Why fanele siwa-correct? Why we must correct it? Got the book of reference. Sinencwadi esiyisebenzisayo. Wonke ama-mistake enziwe yilamakhono esiwalandelayo abhalwe la. All the mistake that is made by the saints that we are following, they are written there. Ungajola kanjani uzwa kahle ukuthi ijola kuyisona? How can you be in relationship affairs when you know that it's a sin? You've got the book of reference. Sinencwadi. Jesus. It's your duty to correct this mistake. Umsebenzi ukuthi wena ulungise. Hallelujah. Ungakhuluma kanjani amanga uzwele ukuthi uSamson amfake enkingeni amanga? How can you speak lies and you know that Ibandla likaJesu in the church of Christ? akufuneki lize lifike la likhundwa khona iy'nwele. It must not supposed where you're supposed to take off your hair. Angisho uSathane uzomkhunda iy'nwele la uSamson. You know Satan will take off his hair. Noma amazi ibandla kufuneka lize lifike kustage sokugunda iy'nwele. In other words, the church must not get to the stage to Ngoba bekumele lika-avoide leyo nto. Akufuneki sikhulume ngeindaba zokumila kwey'nwele la. We are not supposed to talk about the growth Kule of stage the esikuso. hair in this stage. Fanele sikhulume ngokuthi iy'nwele zethu ayiqundwa. We must speak that our hair Into must esenza ukuthi iy'nwele zethu ingaqundwa, sihlezi ku-holiness. The thing that makes us not our hair to be shaved is that we are standing in holiness. Hallelujah. Sizolingisa uSamson la? Are we going to imitate Samson here? Silinde uSamson kuze kumile iy'nwele Are zakho? we going to wait for Samson Ufika for his kanjani hair to esitejini grow? sokuthi ugunda iy'nwele? How he got to the stage that he Uyatshela has Book of saved his Reference. hair. Uphethe ibhayibheli, uyogunda iy'nwele. You are holding the Bible and you are going to shave your hair. Uphethe ibhayibheli wona nalo. You are having the Bible, but you are sinning with it. Ulahleka uphethe ibhayibheli. You are getting lost with the Bible. Wehlula uJosefa. The UJosefa wabaleka isono. Joseph has run away from sin. Yes. Amen. Engaphethe ibhayibheli. He was not holding the Bible. Washiya ingubo. He left the garment. Hallelujah. Your duty is to do the correction. Umsebenzi wakho ukuyenza umsebenzi okahle ulungileyo. Hallelujah. And the worst part, wena sewunoJesu. The worst part, you have Jesus. Unomoya You have oyingcwele. the Holy Spirit. Umoya oyingcwele wehlele lokho The Holy Spirit has ukuthi descended for them azofundisa so wena that it will teach you ukuthi khanjwa kanjani endleleni yokukholwa. how are you walking in the way of holiness. Amen. Wehlulwa ngabantu ababelezelwe izingilosi. Ingilosi yayinikezwe i-assignment yokuthi mayehla ithatha 5 minutes with you. Spend only 5 minutes, ibuyele ezulwini. The angels were given the duty to Wena come for unomoya 5 oyingcwele minutes. is there forever with you. The Holy Spirit is there Wehlule forever. kunomoya oyingcwele. When you are defeated with the Holy Nabantu umoya oyingcwele wayefika, ingilosi yayifika just only that time. The angels were coming for Mayisendwa uNkulunkulu wathi ayehle. When God sent him to come here. Kodwa labantu bamkhonza faithful uNkulunkulu. But those people worship God Kungenamoya oyingcwele. without the Holy Spirit, KungenaBhayibheli. without the Bible. Ulahleka nebhayibheli uzungena embhedeni ujole nalo. You get lost with the Bible and you go in the bed Lapho with him. uyashumayela. You preach. Ungumshumayeli omkhulu. You are a big preacher. Hey. Akufanele ibandla lifike kustage We are not supposed to get to the stage lokuthi fanele lize ligundwe inwele. that we are in the stage of shaving our hair Linomoya oyingcwele. with the Holy Spirit. Hey. Sawuzolinda kumele ingcwe inwele manje. You will wait until the hair grows. Hey. Uvumela ukuthi zigundwe. You allow to shave your hair. Wavumela ulimi lakho luqamba amanga. You allowed your tongue to speak lies. Khona uPsalm chapter 50. Is there Psalms 50? Awufunda 30 13 verse. My God. Ibandla likaJesu. The Church of Christ. Ibandla lobungcwele. The Church of Holiness. Ibandla The likaJesu. Church of Christ. Ibandla eliholwa umoya The oyingcwele. church that is led by the Holy Ibandla Spirit. likaJesu. The Church of Christ. Asibandla eliholwa imfundo. Not the church that is Kodwa led ibandla by education. ibandla elidependa kumoya oyingcwele. The church that depends on the Holy Spirit. Hey. Hallelujah. Bandla likaJesu The Church of Christ. alidependi It kubafundisi. does not depend on preachers. Bandla likaJesu Church of Christ lidependa kumoya oyingcwele. depends on the Holy Spirit. Ufika kanjani estagini sokuthi uzugundwa inwele? How do you get to the stage when you shaved your hair? Wafundela u50 bese uyabuyela uyafunda lapha chapter 16. Amahubo chapter 50 13. verse 13. Isihloko: ukukhonza uNkulunkulu ngeqiniso. Phinda. Ukukhonza uNkulunkulu ngeqiniso. Khonza uNkulunkulu ngani lo? Worship. Uyabona uma ukhonza uNkulunkulu ngeqiniso, When you worship God with truth, angeke ufike estagini sokukhishwa amehlo. you won't get to the stage to be taken off your hair. Actually angeke ufike kustage sokugunda inwele. Actually, you will not get to the stage when you Mawukhonza shave your hair. ngeqiniso. When you worship God with truth, Ibandla lakhe fanele limkhonze ngeqiniso. the church of God is supposed to worship God with truth. Ukuze uSathane angeke aligunda inwele. So that the devil won't shave his hair. Into eyenza ibandla ligunda inwele. God in truth. Iyakhuluma lento le. Amen. Lento le iyakhuluma. Yebo. Nkulumo. Jesus. Hallelujah. Amen. My God. Ibandla likaJesu The church of Christ. fanele limkhonze We ngeqiniso. must worship him in truth. Usathane ngeke alikhunde ingcwele. Devil doesn't want to shake their head. Anginendaba nokukhishwa kwamehlo I mina. don't care about taking off your Nginendaba eyes. nokukhunda ingcwele. I care about the shaping of Manifika your head. esitejini sokukhunda ingcwele. Get to the stage of shaping. Vele amehlo azophuma. The eyes will be taken off. Hallelujah. Amen. Lifika kanjani ibandla ekukhundeni ingcwele? How did the church get to the stage of taking off their hair? Devil worshiper liyeza lithi, "Hey, hey baby." The devil worshiper will come and say, Hey, my darling. Hey, sithandwa sami, Kanti amandla akho akuphi? where is your power? Futhi unakumtshela, waze waba worried ngamandla akho. Why are you worried about my power? After all nje sihlanganiswe ngamandla, sihlanganiswe uthando. After all, are we together because of my power or because of our love? Wabhizi nje ungifunana namandla. Why are you busy wanting my Kanti yini power? i-assignment yakho ngapha? What is your assignment about me? Yes. Jesus. Hey. Uyaphinde wena ungithandi. You continue, you don't love me. Ubhizi You're busy. ungitshela amanga. You are telling me lies. Uyaqhubeka naye. You continue. Uyamtshela amanga. You continue telling me lies. Jesus. Kodwa ikholwa le. But he's a believer. Anginandaba nokugunda kwenene. I don't care about Sorry, anginandaba namehlo I don't care about the eyes ukuthi akhishiwe. that have been taken off. Kodwa ufika kanjani esitejini sokukhishwa amehlo? But how are you getting to the stage of taking off your hair? Hey. Ibandla lanamhlanje The church of today, likhundwa inwele. they shave their hair. Alisenanwele. It does not have hair. Ishumayela lingenanwele. They preach without hair. Ngamanye amazwi amandla wekho. In other words, there's no Kodwa power. niyashumayela. They preach. Amandla angasekho. The power, they are not there. Mayengekho When amandla. there's no power, Kusho ukuthi uNkulunkulu akekho. it means that God is not there. Amen. Lifika kanjani ibandla ekukhishweni kwamehlo? How did the church get to the point of taking off their eyes? Hey. Bandla, The church. the whole church of Jesus. Ibandla lonke likaKristu. Alinanwele. It does not have hair, Kodwa liyashumayela. but they preach. Lona malibheka kusinda abantu. When you see it, people are Baphuma being iprofeto. the prophets are coming Bacabanga out. ukuthi inwele They isekhona. think that the hair are Kanti still inwele there, ayisekho. but the hair is not there anymore. Uyikhiphile uDelila. Sarah has taken them off. Imbewu zebandla ayisekho. The hair of the church is no more Sikhishwa there. uDelila. Delilah has taken off it. Shumayezwa ngabafundisi We've been preached by the pastors. abasenanwele. They have no hair. Dala inwele zaphuma ekhanda. The hair has been taken off long time ago. Bayathandaza bona. They preach. They Bayasindisa pray. abantu. They save people. Kodwa inwele But ayisekho. the hair are no more there. Inwele zisho amandla. The hair needs power. Amandla kaMoya The power of the Holy Spirit. Ushumayela ungasesabi lutho. Preach, you are not afraid of anything. Lifika kanjani ibandla la kule stage? How did the church get to that stage? Hey. Ah, anginandaba namehlo mina. I don't care about the eyes. Umsebenzi wethu, assignment yethu correct ama mistake ulayo. Our duty and our assignment is to correct. Ngeke ngayisho kaAdam ukuthi beyilule kaAdam. I've been saying about the thing of Adam. It was easy. Sekumele ngisho nekaSamson. I must say of Samson now. Ngoba neka Esau ngayisho. Even Esau's assignment, I've said it. Amen. Beno Jacob Even Jacob, mayithengisa with his birthright. when he was selling his birthright, Ngayisho neka Aaron. I said of Aaron. Sekumele ngisho kaSamson. I must say it of Samson. Hallelujah. Bandla lifika kanjani la ligudwa khona inwele? How the church get to the point of shaving his hair? Liyakhona ibandla. The church is believing. Liyaworship The ibandla. church is worshiping. Liyakhula The futhi. church is growing. Kodwa inwele igundiwe. But the hair is being shaved. Jesus. Funda, funda, Busisiwe. Verse 13. Ngiyakudla yini inyama yezinkunzi, ngiphuze igazi lezimpongo na? Funda verse number 17 kuya kulokho. Ingani uyazonda ukuqondiswa, amazwi ami uwalahla emva kwakho na? Amazwi ami walahla kuphi? Uyalizwa ibandla into elenza ukuthi ligundwe inwele yini? You hear what Yinamazwi kaNkulunkulu awathatha bawalahla emva kwawo. is the word of God that they take. Izwi laNkulunkulu malizenzela ukuthi ulenze. When you say the word, Alithelanga ukuthi ulibeke ngemva kwakho. you are not supposed Uthi, "No, I will see it later." to. Uthi ngizalibona. When you hear the word of God now, you have to act upon it now. Uma ulizwa izwi kaNkulunkulu kumele uye You must do his will now. Masenza intando And you must kaNkulunkulu. keep his word now. Uligcine izwi lakho. Don't wait for tomorrow. Ungalindi Because kusasa. tomorrow it might never come. Ikusasa lingefike. Funda. Uthini la? Uma ubona isela uvumelana nalo. UDelila lana awubona ukuthi ba into eyi-one le. Do you see that they are the same person here? Yes. Lo ufuna iqinisa kulo. This one wants the truth from Lo this one. mtshela amanga. This one tells him. Tells Ubhizi her. udlala naye ngamanga. He's busy playing him. Le game yamanga ku-spirit realm seyiyam-overcome lo. This game of lies is overcoming him. Kunabazalwane obabona bawile. There are the saints who are Bangaseshumayela iqiniso. they are not preaching the truth. Baqale bakhuluma amanga amancane. They started speaking small lies. Kanti ku-kingdom of darkness bayawa. But in the kingdom of darkness they are Ku-spiritual falling. realm bayawa. In the spiritual realm they are falling. Hallelujah. Hallelujah. Akavenji umfundisi awe. The pastor does not fall just. Abavenji abazalwane bawo. The saints, they don't just fall. Baqala ezweni likamoya. They start in the realm of the spirit. Izinto zonke iqala ku-spiritual realm. Everything starts in the spiritual realm. Once bakuthola le, Once they got you there, baqedile ngawe. they finished about you. Once waba nento icompromise encane, Once you have something small that you kusho ukuthi wena sewuyikholwa elilele phansi. which means you are a saint Yet that is ku-physical living now. usekhona, But in physically you are here. kodwa ku-spirit realm sewuwile. In the spiritual realm you Ngoba are uqale ngokucompromise But you started by the compromising standard of holiness. standards of holiness. Hallelujah. Jesus. Ngike ngathi mina I've once said, uma umfundisi edivosile mfundisi when the pastor has divorced, waphinde washada, married again, makumele ukuthi ayokhansela abantu when he's supposed to go and counsel people, abaku-problem ye-divorce, those who are in divorce, in the problem of divorce, uzoba advise kanjani? How he's going to advise them? Uyabona ukuthi ivangeli selimhlulile. You see, the gospel has defeated him. Ngoba uNkulunkulu uthi, "I hate Because God uthi mina ngiyazonda ukwahlukana." divorce. Manje udlula kanjani la uyofika ezulwini ushadile futhi? How do you pass here and you get to heaven? Mayethele ngiyazonda ukwahlukana. When God said, "I hate divorce," And as a pastor sewusishadile again. and then you are a pastor and you are married again. And you're still preaching. You are uyashumayela futhi. Oh my God. So kunamavesi awabhalele ukuhlobisa. There are verses, they are not there to Chapter number 7 verse 21. Chapter 7 verse 21. Yes. Malithi sibona bonke It's not all of them. abathi Nkosi, Those Nkosi who say, "Lord, Lord," abayongena ezulwini, who will enter heaven. kodwa abenza intando yakhe. There are those who do his will. Amen. Kanti ukushumayela i-qualification. To preach is a qualification. Usho ukuthi ngoba ngishumayela sengezulwini noma bani? It means that when I preach, I'm going to Ukushumayela heaven. sengenza ngezulwini. To preach is to make me to go to heaven. Ezulwini singena ngobungcwele. In heaven, we enter in with holiness Ngokwenza intando yakhe. to make his will. Makunevesi eBhayibhelini elithi, "I hate divorce." When there is a verse in the Bible says ngizonda ukuhlukana, Bese umuntu ayoshada, divorce ayoshada. Then there's person who divorce and go and marries again. Uzongena baphethe. Is he going to enter heaven? Athi uNkulunkulu ngapha, "I hate." Then God said, "La mina ngiyazonda." So kuzoshumayela kanjani ivangeli eliqondile lowo muntu? How is he going to preach the true gospel? Uyabona ukuthi uSathane sekamwinile vele. You see that the enemy has won. Ngoba sekumele compromise ngapha. He is supposed to compromise. Angeke selikhuluma iqiniso. Not going to tell the truth. Hallelujah. Hey, Nkosi. Mawungakwazi ukugqoka ngobungcwele, If you don't know how to dress in holiness, uzokwazi ukubafundisa abantu baphile holiness? how are you going to teach people Ubatshela ukuthi to gqokani live in kanje manje holiness? nifuna ukuya ezulwini. How are you going to tell them I-requirement to go yasezulwini to heaven? yile yokugqoka holy. The requirement of heaven is to Uzokwazi be holy. ukubafundisa leyo nto? How are you going to teach them? Uyabona ukuthi ku-spirit realm sewudluliwe wena. You see, in the spiritual realm, you've been defeated. Sewufana noSamson. You are like Samson. Ubhizi uqamba amanga, You are busy telling lies, kodwa uyikholwa. but he's a believer. Wazana ney'ndaba zasezulwini. He knows the things of the And uNkulunkulu umgcobile, God has anointed him. wamgcwalisa He ngamandla, has filled him with power. kodwa ukhuluma But amanga. he's speaking lies. Yathi yena uyikholwa. He's a believer. Awufunde lapho sisi. Uma ubona isela uvumelana naye. Mawubona yini la? Uyawazi amakholwa namhlanje kanjani? You know the believers of today. Amakholwa namhlanje wathola ngapha nangapha. You see them in this side and that side. Ezweni uyawathola. On earth you find them. NakuNkulunkulu uyawathola. Even to God you find them. Inyawo zabo uyithola ngapha nangapha. Their feet you find them in both. Mawubona isela uvumelana nalo. When you see the thief, you agree with him. Kodwa umsebenzi wakho ukulungisa isela. But your duty is to correct the Fanele ucorrect isela. You must correct the thief. Fanele ufundise You isela. must teach the thief Ukuthi endleleni kaNkulunkulu kuhanjwa kanjani. the way of God, how to walk in it. Hallelujah. Funda. Neziphingi uhlanganyela nazo. Nani? Neziphingi. Yes. Nani? Neziphingi. The adulteress. My king, my king. Lithini iBhayibheli la? Now what the Bible says here. Awufunde lithini kanti leBhayibheli? What this Bible Lithi says. nani? Neziphingi Even the adulteress. Khulunywa ngekhona phela la. We are speaking about the Elishisa believer. elivuthayo. The believer that is very hot. Hayi khona elingashisi. Not the believer that is not hot. Eliwakhiphayo namavesi. The believer that takes out the verses. Kodwa inkinga lihlanganyela ney'phingi. The problem is he gathers with the Namasela adulterers, lihlanganyela nawo. gathers with the thieves. Kodwa ikholwa leli. But he's a believer. Amakholwa wanamhlanje wathola ngapha nangapha. Believers of today, we find them in all sides. Hallelujah. Hamba hamba yethu laphana siyoqeda. This is gospel. Verse 10. Hallelujah. Amen. Wayesethi uDelayila kuSamsoni, "Bheka udlale ngami wangitshela amanga. Ake ungitshele manje ukuthi ungaboshwa ngani." Wathi kuye, "Uma bengibopha ngamagoda amasha okungasetshenziswa Usaqhubeka namanga lo baba. He continues with lies. Usaqhubeka namanga. He still continues with lies. Amakholwa ayaqhubeka namanga. The believers continues with lies. Awuqhubeka ufunde la siqede le. My God. Wathi kuye, Uma bengibopha ngamagoda amasha okungasetshenziwanga ngawo, ngiyakuba buthakathaka ngibe njengomunye umuntu." You. UDelayila wayesethatha amagoda amasha wambopha ngawo. Wathi kuye, "AmaFilisti aphezu kwakho." Uyakubopha lo muntu. This person is tying you. Usaqhubeka naye. You continue with her. Still uyakubopha. Noma amazwi uyakutshengisa lo muntu In other words, this people is showing ukuthi mina I'm not your partner. ukuthi mina angisiyona umlingani wakho. Wena ungumzalwane mina ngisumzalwane. I am a believer, you are not a believer. Mina mabengithenga ngemali ngizoyithatha imali. When they buy me with money, I will take it. Mabethi ngibulale wena I will kill you. Ma'am, when they say I must kill you, I will. Because I'm not a born again. Ngoba mina ngisilwa And mina nikhona. ngidelani nawe. Mina I'm not having Wena uyikholwa. I am a believer. Hallelujah. Hallelujah. Uma ubona isela When you see the thief, hlanganyela nawe. you gather with it. Lord. Funda. Funda kusisi. Abaqamekeli babahlezi ekamelweni eliphakathi. Hey baze babekwe emakamereni. Yes. Babekele nje ukubamba wena. Hallelujah. Catch you. Amen. Kunabantu aba-asayiniwe emhlabeni. There are people who have been assigned. Ba-asayinelwe nje abaphila i-holiness. They have been assigned for the holiness. Ukuthi nihambe niyobawisa. Go and make them to fall. Babackslide. For them ukuthi babuyele emuva. Babuyele emuva. To backslide. Hallelujah. Amen. Kunamadoda asayiniwe nje There are men who have agade nje uSamson. They are waiting. OSamson balesi Samson, sikhathi. the Samson of today. Haleluya. Afunde ngenxa yesikhathi. Eish. UDelayila wayesethi kuSamson, kuze kube manje udlale ngami, wangitshela amanga. Ngitshele ukuthi ungaboshwa ngani. Usaqhubeka futhi. He's still continuing. Usaqhubeka He's futhi. still continuing. Uzozwa la kuzokhala khona uSamson. You see where Ukhale Samson ngakaphi? cried. He cried Uthe manje uyabheka before wabona ukuthi ku-spirit realm sekafika. when he saw that in the spiritual realm he has been died. Kodwa yethi kwin-physical akakafi. But here on physical he's not yet dead. Sizelelani ukuzokulanda? We are here to fetch you. Ukuthi noma uSathane sekakubulele kwelikamoya. If the devil has killed you in the But spirit, as long as usaphila as kwenenyama, long as you are still alive, here sikubizela ukuthi ubuyele kuNkulunkulu we are wakho. calling you to go back to your Ngoba God. uSathane ngathi uqedile ngawe. Satan can say he finished. Sizothi namhlanje akakaqedi nawe. To tell you that he's not yet finished. As long as usengathatha i-decision As e-right. long as you will take the right decision. Hallelujah. Afunde kwenzekalani la? Wathi kuye, uma weluka amagoda ayisikhombisa ekhanda lami nezintambo zakho Sakuhamba banga futhi. He's still continuing telling lies. Yabona amakholwa namhlanje kanjani? You see Ngoba lokhu eqhubeka nje qamba amanga they uyafa continue telling kwelikamoya. us he's dying spiritually. Kodwa umsebenzi wakho wethu kuzokuvusa kwelikamoya. Our duty is to wait. Ukuthi noma bangakubulala They kwelikamoya. can kill you Kodwa spiritually. sizela ukuzokuvusa kwelikamoya. Awaken you spiritually. Hallelujah. Khona ninamanga. A believer that has lies Busy lokho litshela likhuluma amanga. is busy telling lies. Funda. Wawabethela ke ngesikhonkwane wathi kuye, amaFilisti aphezu kwakho Samsoni. Wavuka ebuthongweni wasincothula isikhonkwane sokweluka nezintambo zokweluka. Wayesethi kuye, ungasho kanjani ukuthi uyangithanda nxa inhliziyo yakho ingenami na? In the name of love. Usudlale ngami kathathu awungitshela Usudlale nami ukuthi kangaki? amandla akho aphi. Uyazi ukuthi yabani uDelilah? Uthi sawudlale nami kangaki? He's counting. Uyabona amakholwa namhlanje ayakholwa kodwa ayadlala. You see the believers of today. Apho izandla noDelilah. They play with Delilah. Bazoba batshela uDelilah Delilah ukuthi wena sewudlale nami kathathu. You played with Ulokhu busy utshela amanga. You're busy telling me lies. Kodwa ngazi ukuthi uyikholwa. I know you are a believer. Uyikholwa You elinamanga. are a believer that Elikwazi ukutshela uDelilah that amanga. knows how to tell Delilah's lies. Amen. Dlala noDelilah. You play with Delilah. Delilah kadlali. Delilah doesn't play. Ufuna ufile. He wants you to dance. And ufuna to miss God. He wants you ukuthi uhlukane noNkulunkulu. Ufuna kusisi Verse 16. Nayo ke lengiyifunayo. Kwathi lapho emcindezela yonke imihla ngamazwi akhe, emgqugquza, wakhathazeka umphefumulo wakhe kwaze kwaba sekufeni. Sewufile uthi usewufile uSamson la. Kodwa lithi wakhathazeka umphefumulo waze waba ezweni likamoya In the sekafile. realm of the spirit is dead. Into emenza ukuthi afe lana The thing that makes him to die ukuthi ubhizi udlala ngamanga. is busy playing with lies. Uyeke ukutshela uDelilah iqiniso Stop telling Delilah ukuthi angikwazi ukukutshela imfihlo yami that I cannot. ngoba le imfihlo yami noNkulunkulu. It's my secret between me and God. Hey. Wenzani uSalomo uSamson la? Wakhathazeka kwaze kwaba kodwa kakafi lo muntu. That is not yet dead. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ezweni likamoya sekafile. But in the spiritual realm, he's dead. uSathane sekacelebrate. Satan is celebrating Uthi sesiqedile ngebandla. that he's finished about the church. Ibandla libhizi likhuluma The amanga. church is busy telling lies. Thina ngokukhuluma kwebandla amanga. The church is telling lies. Siyacelebrate. They are celebrating. Ngalesikhathi ibandla likhuluma amanga. The time the church is telling lies, Satan uyacelebrate. Satan is celebrating. Uthi nakho la ngibafuna khona. Now where I want them, Ngifuna bakhuluma I amanga. want them to tell lies. Ngifuna bangahlali I don't eqinisweni. want them to stay in the truth Ngoba lenkosi yabo because they are king. ithe uma nihlezi ezwini lami When you are staying in my way, ngiyakulazi you iqiniso. will know the truth, And iqiniso and the liyonikhulula. truth will set you free. Jesus. Bible lithi lana uSamsoni The Bible says here Samson wakhathazeka was troubled kwaze kwaba sekufeni, even to death. kodwa lana akakafi. But here he's not yet Into dead. embulalayo That may kills him Ukuthi akazokhipha iqiniso. is that he will tell you the truth. All along bekadlala ngamanga. All along he was playing with love. Manje sekumele akhiphe iqiniso. But now he's supposed to take out the truth. And lento embulalayo ukukhipha iqiniso ekugcineni emva kokuqamba amanga. The thing that kills him is to tell the truth after he's telling. Ngamanye amazwi uSamsoni lana In other words, Samson he bekumele aqala acele intethelelo kuNkulunkulu, was supposed to athi baba ngikhuluma amanga supposed to say God I've kwaze kwaba kayi-three times. for three times. I ask forgiveness, God. Ngithethelele Forgive me ukuze ngingafi. so that I won't die. Bandla lishumayela ivangeli, The church preached the gospel, kodwa iy'nwele seyigundiwe. but the hair has been shaved. Into eyenza ukuthi iy'nwele igundwe The thing that makes the hair ukuthi bandla likhuluma amanga. the church has spoken The lies. church of today likhuluma amanga. That today has spoken lies. Malibona amasela lihlanganyela nawo, When they see thieves, they gather with them. malibonga iphingi lihlanganyela When they nalo. see the adulterers, they gather with them. Hallelujah. Hallelujah. Lithi wakhathazeka kwaze kwaba sekufeni. He said he was troubled till to death. Kodwa la akakafi. But here he's not yet dead. Into ezombulala ile The thing that will make him ukuthi uzokhuluma iqiniso ngesikhathi for esirong. him, he will tell the truth in the wrong time. Hallelujah. Khuluma iqiniso ngesikhathi esinjani? He's telling truth in the wrong time. Hallelujah. Qedelela kuso ufundela futhi. Verse 17. Yes. Wamtshela inhliziyo yakhe yonke, wathi kuye, akuthintanga mpuco ekhanda lami, ngokuba bengingumNaziri kaNkulunkulu wasesizalweni sikamama. Uyamuzwa uthini la? Do you hear? Umlalele kahle. Uthi kusukela ekuphileni kwami ekuzalweni kwami From the beginning of my akaze kwathinta ini la the razor, impuco la ekhanda lami. the razor has not Uthi touched my kusuka head. ekuzalweni kwami From my bed, akaze kwathinta ila. the razor has not touched my hair. Funda uliphinde kahle balizwe. Wamtshela inhliziyo yakhe yonke, wathi kuye, akuthintanga mpuco ekhanda lami, ngokuba bengingumNaziri Uyamuzwa uthini? kaNkulunkulu wasesizalweni sikamama. Akasesiwe umnaziri manje. He's not yet Nazarene. Akakagundwa phela lo muntu. He's not yet been shaved. Kodwa uthi bengingu He said, I wasn't Nazarene. Ngoba ezweni likamoya sekafile spiritual. The spirit of praise. That is why athi bengingumnaziri kaNkulunkulu, Why he said I wasn't akaze kwathinta impuco ekhanda lami. The razor has not yet touched me. Leli gama elithi bengingumnaziri The word says I was in Nazareth. ukuchaza ukuthi sewugundiwe ekhanda, It means has been shaved. kodwa physically akakagundwa. But physically he's not yet shaved. Ibandla leshumayela namhlanje The church is preaching today. belikade lingumnaziri kaNkulunkulu, The church was the Nazareth of kodwa manje alisesingumnaziri No kaNkulunkulu, longer the Nazareth of Jesus. kodwa iy'nwele zala ikagundwa. But then the hair is not yet shaved. But ezweni likamoya But in seligundiwe. the realm of the spirit has been shaved. Uthi bengikade ngingumnaziri kaNkulunkulu. He said I was the Nazareth of God. Basaxoxa abawu-two. They were speaking both of them. He's not yet been shaved. Kodwa manje uthi bengingumnaziri. But he said I was a Nazareth. Leli gama elithi bengingumnaziri The word says I was a lichaza ukuthi Nazareth. is a pastors. It means it was a pastor. Chaza ukuthi vele manje awusesiye umnaziri. It means that he's no longer a Kodwa iy'nwele zisasekhanda. but the hair is still on. Khona abanye namhlanje There are people today, bangathi uyababheka you see them. bebekade bengumnaziri, They were Nazareth. thina sabona iy'nwele We ekhanda, saw the hair. azikagundi iy'nwele, They are not yet kanti shaved. kwelikamoya But in seyigundiwe, the realm of the spirit, akasesiye umnaziri. no longer a Nazareth. Nabeshumayela Because of his preaching, sekuyezwakala been heard Kuthi lo bengumnaziri that he was a Nazareth. akusesiye. He's no longer. Sinabashumayeli namhlanje We've got preachers today. bebekade bengumnaziri, They were in the Nazareth. namhlanje abasesiye, They are no longer the Nazareth. iy'nwele seyiqundiwe, Hair has been taken baye out. bakhuluma amanga They have endleleni, spoken lies on the way. bahlanganela ney'phiki, They gather with the adulterers. bahlanganyela They nababulali, gather with the killers. bahlanganyela nabaqambi bamanga, They gather with the lies. bebekade They were bengumnaziri. Nazareth. Haleluya. Amen. Bengikade ngumnaziri I kaNkulunkulu. was a Nazareth of God. Bengingumnaziri. I was a Nazareth of God. Kodwa inwele zisesekhanda. But the hair is still on my head. Hayi usuke ubheke inwele. You look on the hair, Ubheke nokukhuluma. you see how it Ubheke nendlela abayektha ngayo. when they act. Bese ubona ingalathi kusase umnaziri. You see that he's still a Nazareth. Kanti leli gama elithi umnaziri kulowo But muntu the word that says Nazareth to that person sekuyi-past is tense. a past tense. Wasuka wakhupha ezasezulwini la kungafanele He ayikhiphe. taken out the things of the heaven where he's supposed not to take it all. Wayinikeza ama-devilship iy'ndaba zasezulwini. He gave it to the devil. Wayinikeza amasatanisi iy'ndaba He zasezulwini. gave the Satanists Kanti amasatanisi azokhunda the iy'nwele. Satanists Kwelikamoya seyikhundile. the realm of the spirit, they shaved it. Lana ukhathazekile lo baba. Here he's troubled. Khathazekile la umuntu uSamson. He's very troubled here, son. Mayefika la umuntu uDelila khona athi When he get where Delilah is, athi ngempela ungithandi. he said, you don't love Athi me. umkhohlise kwaze kwabathathu. You deceived me three times. Thena mayikhuluma leso statement When he spoke in that statement, Samshaya. it has beaten him. Sayishaya indoda kaThixo. It defeated him. Khona amadoda kaThixo There are abekade phethe ivangeli. who were holding the Kodwa ngenxa yemeseji yaboDelila of the Delilah's abalimaza la madoda. they have had them. Akhetha ukulahlekelwa izulu Chose to ngenxa yoDelila. because of Delilah. Bengikade ngumnaziri kaNkulunkulu. I was a Nazareth of God. Lo muntu ayikagundi inwele. That person is not yet shaved. Kodwa lithi iBhayibheli Wakhathazeka kwaze kwaba sekufeni. But the Bible says he was troubled. Wasekhipha indaba wathi hey mina He taken out that bengikade ngumnaziri. I was a Nazareth. Leli gama elithi bengikade ngumnaziri The word says I was a Nazareth. selichaza ukuthi awusasiyo umnaziri. Means that you are no longer a Nazareth. Kodwa inwele isesekhanda lakho. But the hair is still on your head. Kodwa uthi yena ke bengikade And ngumnaziri. he says I was a Nazareth. Ngamanye amazwi kunamadoda emhlabeni In other words, there are men here on earth. bekade eshumayela ivangeli They were preaching the gospel. ngesikhathi esesewumnaziri. That time they were Nazareth. Kodwa namhlanje Today, asemelene nevangeli they are against the wicked. abekade lishumayela izolo Gospel that they were preaching. ngalesikhathi esesewumnaziri. Time that they were Nazareth. ngiyacela I'm asking you today. ungakhiphi ezasezulwini Don't take out the things of the heaven koDelila. to Delilah. Bazokugunda inwele. They will take off your hair. Uzosala nehistory Well, you will be left with him. yokuthi bewumnaziri You were a Nazareth. kaNkulunkulu. God. Haleluya. Hayi ngiqeda lamavesi awu2. Let me finish these two verses. Lamavesi awu2 la These two verses. angenza ukuthi ngihambe ngiqaphelisise endleleni. They make me to be more careful Ukuthi on the way ngingakhulumi naboDelila. so that I won't speak to Delilah. Abanye noma ngabe ngishade nabo ngingakhulumi Even if I'm married to them, I won't speak the. Abanye noma ngabe ngabantwana bami ngakhuluma imfihlo zasezulwini. Even if they are my children, I won't Ngoba speak abazile kunepurpose abayizele. because they have the people. Bafuna ukuzogunda inwele. here to take off my hair. Bafuna ukuzothola amandla. They want to get my power. Ukuthi amandla avakela kuphi. Where does my power come from? Ngathi ngumnaziri kaThixo. I was a Nazareth of God. Iyafa indoda kaThixo. The man of God dies now. Uyafa umntwana kaThixo. The child of God is dying now. Ubulawa uqamba xa ukhuluma amanga. He's been killed by telling lies. Aphinde akhuluma amanga. Telling lies. Aphinde akhuluma amanga. Telling lies again. Manje amanga ayamthola. Now lies is getting. Amanga akhe ayamfamba manje. His lies is holding. uNkulunkulu uvula iso likamoya. God is opening the eye of. Uthi lokho ukhuluma indaba zami nabantu abangakazi mina. Go and tell people my news. Those who don't know me. Kuzokwenza ukuthi ulahlekelane nami. It will make you to lose me. Akunendaba noma unamandla Samson. I don't care if you have power. Fanele namandla wathola kimi. The power you got it from me. Yimi enginikeza amandla abantu. It's me who give power to people. Kodwa kusikho kwakho ukukhuluma indaba zami But Delilahs. Hey. Uyazi abapostoli basihlule ngani? You know why apostles were better than us? Yazi abapostoli basihlule ngani? You know why they were better than us? Yazi ngizosuke ngiye lapha kule ndaba yabapostoli. And manje isikhathi sona siyala. But the time now is not on my side. Abapostoli babebizwa. When the apostle have been called, Uyangibona mama? You see me, Mom Anna. Abapostoli babebizwa. When the apostle have been called, uJesu bathola bebi kube kubhizinisi yabo. Jesus is finding them in their own business. Amen. Uthi ngilandeleni. He said, "Follow me." Bake babuza ukuthi kulandelwa kiwa. Did they follow? Did they ask him, "Where are we following you Bandla to?" lanamhlanje libuza too much uNkulunkulu. The church of today, they ask too much from God. Nabafundisi banamhlanje babuza too much uNkulunkulu. Even the pastors, they ask too much from Baze God. bathi ngizokondliwa ubani. They will say, "Who is going to feed?" Balimitha amandla kaNkulunkulu. They limit the power of God. Abapostoli maye babuza ufika koPetros uthi Petro When Jesus get to Petro, bakubhizinisi labo lapho. they are in their business. Uthi ngilandeleni. He says, "Follow me." Ababuzi ukuthi kulandelwa kiwaphi. They don't ask, "Where are we going?" Amanethi siwashiye nobani. Then who are we Isikebhe going sethu sisishiye nobani. Who are we going to leave our Lithi iBhayibheli bashiya amanethi. The Bible says they left their net. Bamlandela. They follow him. Ngoba bebona indoda yokulandelwa. They see the And uma ulandela yena When you follow him, awuphathi manethi. you don't carry the net. Hey. Mayefika kumadodana kaZebedewu When he gets to Zebedee, uthi ngilandeleni. he said, "Follow me." Ababuzi ukuthi ubaba uzosala They nobani. don't ask who is going to be with our father. Bamlandela. They follow him. Ababuzanga mbuzo. They did not ask questions. Kodwa ibandla namhlanje libuza too much. But the church of today, they ask too much. Ngale nkathi libuza limitha amandla The kaNkulunkulu. time they ask, they limiting the power of God. Okusho ukuthi litshela uNkulunkulu ukuthi They akanamandla. tell God that he does not have power. Hallelujah. Hallelujah. Awufunde busisiwe. Isikhathi section. Verse 18. Oh, verse 17. Uma ngiphuculwa amandla ami ayakumuka kimi, ngiyakuba buthakathaka ngibe njengomunye umuntu. UDelila wabona ukuthi wayemtshelile yonke inhliziyo yakhe. Wathuma wawabiza amakhosi amaFilisti. Hallelujah. Asikiyeke lokho kuningi. Hallelujah. Ibandla lihamba noJesu The church that walks with God fanele lethembe yena. must trust God. Fanele wherever lalihamba khona Wherever it goes, lethembe they yena. are supposed to trust Fanele God. la likhona It is liveze yena to reveal God. njengomqalisi nomphelelisi. The author and the finisher of our faith. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Istatement sabapostoli The statement of apostles. mabeqeda ukumbuza ukubizwa uJesu When they were called by Jesus, mase behamba endleleni when they walk on the way, sebembuza ke manje they were asking him now izinto bekufanele bembuze zona the ekuqaleni things that they were supposed to ask him. ukuthi mawusibiza usibizelaphi That when you call, what are you ubani going to ezosinakekela Who's going to take care of us? sebembuza after They are asking. sebe-experience amandla They experience. Ngoba liyadinga ibandla ukuthola amandla. The church needs to Lihlale get emandleni power. wakhe. They must stay in his power. Bese kuthi lethi libuze Let they must ask. ukuthi kade kade uNkulunkulu usilidelaphi. So now, God, where are you? Ngoba selibona amandla. Now they are seeing power. Ukuthi ngempela kunamandla lana. Now there is power here. Hallelujah. Bathi abapostoli They say this apostle are saying sebekhuluma later they are speaking later. bathi thina sidele konke They said, "We have left everything. salandela wena. We followed you." Sebeyabuza siyozuza. They said, "What are we going to gain?" Sebekubuza later They lokho are asking it later. ukuthi kahle kahle ngoba sikulandela moya ingcwele That now, since siyabona ukuthi izinto ziyenzeka we see that things are happening, kodwa ke thina sizozuza but now what are we going to gain? ngokuthi sikulandelile That we followed. sadela konke. We left everything. Akabaniki i-answer yakulo mhlaba. It doesn't give them the answer of this world. Akathi hayi nizoba nayo yonke into eniyifunayo emhlabeni. He didn't say you will have everything that you need. Anyway, bekabatshelile ngalokho. He told them that. Wabafundisa ukuthi seek first the kingdom of God Wabatshela ukuthi funani umbuso and his righteousness. nokulunga kwawo. So everything shall be added. Konke kuzayengezwa. Sebedlulile kulokho manje. Have passed that. Sebefuna step number 2 They wanted now. ukuthi ngoba sidele sonke sokuzuzayo. Now that we have left everything, what are Sekuthi uJesu lalelani. Now Jesus said, listen, Nina ngokungilandela nje you for following me, nezintando yami for doing my will, yini eniyokwahlulela you izizwe. will judge all the people. Mayibandla likaNkulunkulu When the church of Christ, belingafokhasa lapho when it will focus on them, belizobe libambe the true gospel of Jesus. they will be holding the true gospel of God. Lifokhasa ukuthi libe ngamajaji They lena. will focus to be a Babe ngamajaji to be lezulwini. the judges here and there in heaven. Lokho kwasemhlabeni shall be added unto you. What is here on earth must be added. But wena fanele ulwele ukuyongena You lena. must fight to enter heaven. Samson lithi wakhathazeka kwaze abe sekufeni kwakhe. Samson was troubled to his death. Kodwa akakafi into la ikakhudwa. He's not yet dead. That's why ngithi mina ngikho worried about ukukhishwa kwamehlo wakhe. I'm not worried about to be taken off his eyes. Ngiworried ngokugundwa inwele. I'm worried of being shaved off. Ukuthi ibandla likaJesu lifinyelela kanjani estejini sokugundwa inwele. That's how the church of Christ get to the point of taking off their hair. So uyabona ukuthi it's because of a carelessness You see that is their carelessness kwebandla likaJesu. of the church of Christ. Libe careless lakhohlwa ukuthi lilandela bani. It's been careless that who is following. Hallelujah. Ukukhishwa amehlo yesinye stage leso. The taking off of the eyes is another. Ibandla likaJesu akufuneki lifishwe lifike la likhishwa khona amehlo. The church of Christ must not get to the Kufanele point of- lilwele ukuthi inwele ingagudwa. It must fight so that Umsebenzi wethu ukuprotect inwele. our duty is to Ukuthi protect inwele our, zethu so ingagundwa. that our hair will not Once inwele zagundwa, our hair will be uSatan sekangenile the ebandleni. devil has entered the church. Umsebenzi wethu manje Our duty is here now holiness manje. to holiness Sesiprotect ukuthi inwele ingagudwa. is to protect our hair not to be shaved. Sigade inwele. We are taking care of our hair. Zibukeka zi-useless. They look useless. Mawungayikhipha zona When you take them off, kubukeka zi-useless. they look useless. Kanti emazulwini But there in heaven, Sithwele i-DNA. they carry DNA. I-DNA kaJesu iseyinweleni. The DNA of Jesus. Uma uSatan efuna ukushaya ikholo, But the Satan wants fanele athole i-DNA yalo. He wants to get the And DNA. fanele kube yini ikholo It's supposed to be the elinikela nge-DNA They've given the DNA kuDelila. Delilah. Ifika kanjani ibandla ekugundweni inwele? How does the church get to the point of taking off their hair? Umsebenzi wami ukuzogada ibandla lingagundwa inwele. My duty is to take care of the church, not to Angikhulumi take care of the hair. I don't talk about the eyes. Angisho inwele uma uyigunda ziyaphinda ziyamila. You see, when the hair Funeka is taken off, they singafiki grow. kustage sokugunda We inwele. must not get to the stage of taking off our hair. Uyabona ibandla namhlanje You see, the church of inwele igundiwe. church has been. And umsebenzi wethu namhlanje Our duty today protect ibandla is to protect the ukuthi church inwele imile. so that the hair will Amehlo grow engakakhishwa. before the eyes will be taken off. Bandla liyashumayela The church is preaching, kodwa inwele igundiwe. but the hair is shaved. Kwamanje umsebenzi wethu Now our duty, ukuthi inwele zebandla the hair of the church, asiprotect abazalwane let us protect it safe ukuthi inwele zebandla imile so that the hair of the church will ngaphambi grow. kokuba uDelila akhiphe amehlo ebandla. Before Delilah will take off the eyes of the church, Ziyamila inwele zebandla. the hair of the church is growing. Ziyamila inwele. It's growing. Yes, bekayigundile kodwa ziyamila. Yes, he has taken off, but the hair is growing. Ngiyayibona i-protection yokuthi zingagundwa. I can see the protection of not. Kodwa ke ngoba seyigundiwe But now it's been shaved. asesiprotect ibandla ukuthi lingakhishwa amehlo Let us protect the church not to take off up until inwele imile. until our hair is grown. Sizolinda ibandla limile kumile We inwele. will wait until the church is. Yebo uDelila beyigundile inwele Yes, Delilah has taken off. kodwa manje ziyamila inwele But now it's zebandla. growing now. Hallelujah. Inwele zebandla ziyamila. The hair of the church is growing. Ibandla lilahleke linabafundisi. The church has been lost with pastors. Ibandla ligundwe inwele kukhona abafundisi. The church has been shaved their hair with Kukhona pastors. ababhishobhi. There's bishops. Kukhona abapostoli balesi sikhathi. There's bishop of Wangena uSathane waligunda inwele. Satan entered the church and shaved his hair. Kwelikamoya laphela In the ibandla. realm of the spirit, the church Lafa ezweni likamoya. is dead in the realm of the spirit. Kodwa bebekhona abashumayeli balesi There sikhathi. were preachers in this time. Iy'nwele zebandla zagundwa. The hair of the church Zagundwa kukhona abashumayeli. is shaved. There were there's Zagundwa kukhona abaprofethi. shaved where there's prophets. Zagundwa kukhona abavangeli. Shaved where there's been Kodwa iy'nwele zagundwa, But iy'nwele the church zebandla. has been shaved. Msebenzi wethu manje Our duty now ukuthi siprotect ibandla abafundisi. is to protect the church so Lingakhishwa that amehlo. the eyes will not taken out. Lingakhishwa amehlo So that the eyes ibandla. will not taken off. Hallelujah. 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 Siyabonga Jesu. Siyabonga Nkosi. Ngiyafisa I ukuthi wish ibandla ngaba ligundwanga. so that the church will not be shaved. Kube bengikhona ngaba ligundwanga. If I was here, the church will not be Ngabe shaved. ngangimemezile ngaba ligundwanga. I'll be proclaimed so that the church will Kodwa not be siyabonga shaved. ngoyingcwele usinike ithuba We thank you, Holy Spirit, for lokuthi sizomemeza ukuthi iy'nwele zebandla so that zimile. we proclaim that the hair, Amehlo engakakhishwa ebandla. that their eyes will not Ngoba mangakhishwa amehlo so that now I'm not kodinga ukuthi kukhale wonke umuntu. We need the all people to Ngoba amehlo cry. ebandla nawo asekhishiwe. The eyes of the church has been taken Kodwa out. Sikhaleleni iy'nwele manje. We are crying for their hair. Uma ngamile iy'nwele amandla ebandla azobuya. When the hair will grow, the power of the Nabafundisi akade beshumayela bejola ebandleni bazophela. Even the pastors who were preaching and Laba kade beshumayela bejola bazophela. they will feel Laba abaqamba amanga ebandleni bazophela. those who tell lies, they will disappear. UJehova uzovusa amadoda God will raise men. azoma Those who esikhaleni will stand in the gap. akhalele Those who will ibandla cry for the church. athi iy'nwele zabandla ziyamila. That they will say that the hair of the church is growing. Cela Jesus. ukuthandaza. Hallelujah. Cela ukuthandaza. Hallelujah. Iy'nwele zebandla ziyamila. Hallelujah. Iy'nwele zebandla ziyamila. Ziyamila iy'nwele zebandla. Ziyamila iy'nwele zebandla. Odilala bekaligundile iy'nwele ibandla. Kodwa namhlanje ziyamila iy'nwele zebandla. Sibisele ibandla empokasikulweni yalo. Ziyamila iy'nwele zebandla. The church is growing. Ziyamila iy'nwele The zebandla. hair of the church is growing. Iyabuyela ibandla The kuposition. church is going back to its Uyalibuyisela umoya oyingcwele ibandla. The Holy Spirit is taking Oyingcwele ibandla lakho leli. Baba, this is your church. Cela baba ulibuyisele We amandla. ask you to give them the power. Into eyenza iy'nwele zebandla zagudwa The thing that makes the church to be ukukhuluma amanga. tell lies. Into eyenza iy'nwele zebandla The zagudwa thing that makes the church to be shamed. ungakhulumi iqiniso. Not to tell truth. Into eyenza iy'nwele zebandla The zagudwa thing that makes the church to be shamed. ukuhlanganyela nabantu abangakholwa. Together with people who don't Into believe. eyenza iy'nwele zebandla The zagudwa thing that makes the church to be shamed. ukufellowshipa namasatanisi. To fellowship with the Into Satanists. eyenza ukuthi iy'nwele zebandla The zagudwa thing that makes the church the hell. abantu abafuna ukuhlala ezwini likaJesu, People don't want to stay in the will of abafuna God. ukwenza intando They don't yezulu. want to do the will of heaven. Jesus. Siyakhuleka Moya Oyingcwele. Ah, Baba. If it is your first time tonight, ufuna ukwamukela uJesu njengenkosi Baba, nomsindisi. siyabonga Nkosi. Woza sithandaze nawe iy'nwele zekhanda ziyabuyela. Sibonga Nazi iy'nwele zebandla. lakho Nkosi to its position. Umsebenzi wami ukuzoprotect ibandla. Baba, sibonga uNkulunkulu. Ukuthi iy'nwele zekhanda zingagundwa. Siyabonga Oh, bakhona oSamsoni abaye bathengisa ngeqiniso, bavumela odilala babagunda iy'nwele. Size kuwe Moya Oyingcwele. Size kuwe Nkosi Jesu. Sisize iy'nwele zebandla ihlume. Iy'nwele zebandla ziyahluma. Inwele zebandla ziyamila. Iy'nwele zebandla ziyamila. Ziyamila iy'nwele zebandla. Lona namhlanje uthi ngicela nami uNkulunkulu ungangishiyi. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi ungangishiyi namhlanje. Ngicela nami ukuthi ngiyimukele inkosi Jesu ukuze iy'nwele zami zizoprotectwa ngoba iy'nwele zebandla zigundiwe. Mangabe ukhona namhlanje nothi hayi Nkosi Jesu angikaze ngakwamukela empilweni yami kodwa na umlayezo enguzwayo wokugundwa kwey'nwele zebandla ngiza kuwe Nkosi Jesu namhlanje na Baba wethu egameni kaJesu sicela ukukhuleka nawe uma ngabe uthi udinga amandla ukuthi uma ingcwele iy'nwele zekhanda zimile woza sithandaze nawe egameni kaJesu woza sikhuleke nawe woza sikhuleke nawe iy'nwele zebandla ziningi izinto ezenza ibandla ligundwe iy'nwele kulo mhlaba uma singayibala ngeke sayiqeda kodwa ziningi izinto ezenza ibandla ukuthi iy'nwele y'gundwe. Ivesi engilifundile lapha ku-chapter 11 verse number 12 and 13 lithi uSathane uyabavusa bakhe abapostoli. Unabapostoli abavusiwe emhlabeni kanti umsebenzi wabo bazogunda iy'nwele zebandla. Labapostoli abavusiwe emhlabeni nalabavangeli abavusiwe emhlabeni nalabaprofethi abavusiwe emhlabeni bazele ukuzogunda iy'nwele zebandla. Once ikhaya ibandla lagunda inwele amandla yaphela. Siyakhuleka Nkosi uJesu, sikhuleka nabantwana bakho namhlanje na abathi bafuna ukwamukela njengenkosi nomsindisi. Baba wethu namandla uNkulunkulu ezulwini. Sibuyisele amandla Baba, sibuyisele inwele. Inwele maziphinde zimile ekhanda lethu ukuze Baba ingcwele sizoshumayela ngamandla, ukuze Moya ingcwele sizolimela iqiniso. Ukuze Moya ingcwele sizohamba ngokwentando yakho. Inwele zekhanda zimile. Siyabonga Baba. Thatha udumo namandla nobukhosi nobungcwele. Nanti ibandla lakho Moya ingcwele lize kuwe. Siyakhuleka Nkosi Jesu, siza ibandla lakho ukuthi inwele zekhanda zimile. Egameni lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Singalingisa Samson Moya ingcwele abathengisa neqiniso belazi, abathengisa ngevangeli lakho belazi, bathengisa ngevangeli lakho koDilayila ukuze kugundwe inwele zebandla. Baba wethu namandla egameni kaJesu, thatha indawo Moya ingcwele namanje kuze kube phakade. UyiNkosi Jesu, siyabonga Baba. Dumo namandla nobukhosi nobungcwele bungabakho bokufanele. The wonderful name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Amen. Akekho unjengawe. Ungalinganiswa nawe. Phakathi kwabothixo. Akekho unjengawe. Baba wethu egameni laJesu, izwi lakho Baba liphilile leli lingamadoda endleleni. Baba wethu namandla, siyalizwa, khuluma Moya Ingcwele. Ezwini lakho ukuthi uSamson wakhathazeka kwaze kwaba sekufeni. Baba wethu namandla wakhuluma amazwi amangalisayo ukuthi bengikade ngiwumnaziri kaNkulunkulu. Baba wethu namandla, nathi namhlanje sisho njalo kulesikhathi sithi besikade singumnaziri kaNkulunkulu, kodwa Moya Ingcwele sicela ukubuyela sibe ngumnaziri kaNkulunkulu. Yebo, besikade singumnaziri, belikhona ibandla kodwa lisekho, belikade lingumnaziri kaThixo, nathi besikade singumnaziri kaThixo, kodwa manje Baba sicela usibuyisele sibe umnaziri. Cela usiqale kabusha Nkosi Jesu sibe umnaziri. Cela usiqale kabusha Nkosi yezulu sibe umnaziri kaThixo. Singasakhuluma amanga Baba wethu namandla naboDilayila. Singasafellowship kanye naboDilayila ngoba inhloso yabo kuzokhipha umnaziri kaNkulunkulu. Ukuthi angasabi umnaziri endlini kaThixo. Siyabonga ke Baba ukuthi konke kuyenzeka kuwe. Egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, thatha udumo namandla nobukhosi nobungcwele. Amen. Amen.